Kanya sa akong lumusot na siya. Lumusot siya? Pagka nainabos ng kwarta, nabot niya gid na pulis ko guro. Lumusot siya dito. Pakita natin kung di siya naglusot. Bali, diri nga balay natigayon ang transaksyon, no? Kay alias Silok sang aton sa mga operatiba. Pero nakapalagyo ini siya, no? Pagkatapos ng transaksyon. Pero ari ang drug by bust money, so baklan gid siya. Pagkatapos kay na pamatagan nga operatiba, diri siya nag-agi, no? Ang nalagyo, diri mga kabandera, diri siya naglusot, nagluksok, nagdalagan. Napangita pa subong. Sige na pangita subong sa aton nga mga iban mga katapos ng otoridad, no? So amo ini ang iyasin nga kwarto kaga may ara pa ang cellphone niya nagahuni pa. May tutor pa. I-mark ko lang ni Dana yung sige mark. Ari ang item. Para hindi tama ano. Basta item ari. Search din sa balay niya basta may mga bilin pa din siya. So ari di siyang presensya ni Kagawad, no? Sa barangay Rizal. Ari diri Rizal La Paz, no? Zone 1 ini, Tigayon. Kaga may tutor, no? So gapatigayon sang ari diri, no? Ari amo ning nabakal sa iya sa operatiba. Do may pagkapalos siya. Ari ang nabakal sa iya. Alias Silok lang niya kon konde. Alias Silok, no? Sang Zone 1 Barangay Rizal, no? Amo ning iya mismo sining kwarto kaga diri na tigayon mismo, no? Ang ining pagbakal sa iya kag nakapalagyo. Kag subong ginapangita subong sa aton nga mga otoridad. Alias Silok lang ni. Marking. RG na lang, RG. Alias Silok ano? Rolando Gonzales. Kagawad Nalukso. Ano nga ngalan mo, Kagawad? Rolando yan. Rolando yan. Sabi nga kapalido ngalan nga ni Alias Silok RJ lang eh. Ha? RJ das na. Rolando Gonzales alias Silok, no? Amo ining subject Okay na, sige sa drug Alias by Silok na lang. Dash baby. Ha? Dash baby. Dash baby. Oo. So ari diring witness naton si Barangay Kagawad Rolando Hilyado. With date and signature. Rolando Hilyado, no? December 10. Kadalain mo barangay official kay nakapalagyo ini. Kay pagka palos gid ini ang subject natin nga si Rolando Gonzales alias Silok. No, so amo niyo ang nabakal sa iya kag diri na butang ang drug by bust money, araw, drug by bust money. Medyo magutok diri kay Aray, ano ko lang ni Dana yung ang ando na wala da. Wala da, ano ba? Ang drug ka na. Ang gintori, ang natagan. Oo. Medyo gutok diri pero magapatigayon subong sang search sa iya sini nga balay ni Rolando Gonzales alias Silok, no? Nakapalagyo. Naglumpat sa iya sini nga Kuan siguro to, di kwento na no. siguro laban-laban benta naman da. Laban-laban siguro na pilas sa kay diri sa nalagyo mga kabandera Na diri sa nalagyo naglukso di sa kita niyo na nagahilay ang dingding kag tapos ang naluksuhan may mga sing na amo yung mga kabandera. Na diri sa nalagyo So subong ginapangita sa subong basi posible na nago ini kay ti mga exit point kinabantayan sa otoridad, no? Madakop sa Sasalog yun na hindi na pagpangin. Kuwab lang magkunin para doon sa bad. Okay. kaya nagapatigayon karon sa Ako na ihaboy ni kanina pagka namon. Oo. Inaboy niya ting bypass man itaw. Agi na boya, si diri sa iya nga tray niyo. Tanda sa manimaho. Ano siya? Aman siya ang subscribe man dito na 100. Alam mo ining subject person naton? Si alias Silok no. Oo. Sumuloy sang Barangay Rizal. Oo. Sang ligad nga binulan gin kadtuan ko ni siya sa iya nga balay. Oo. Agin pandaman maguntat na. Oo. Ang balang ko siya kadtuan ko di sa iya balay. Oo. Ang balan siya nga untat na. Oo. Magbalik siya sa pag-ubra. Oo. Yanon mo, wait mo kay ang iya nga
kuan ang mapapos lang. Oo, ari ni sa badak report ka kagawad. O kontok hang surrenderi. Ah, why? Mag-uli siya. Oo, new player, but sila mga street level individual ini siya. Oo. Oo. New player ba ni siya? Oo. Pero ano gid trabaho ni Silok kagawad? Wala man ni sa trabaho. Kay sa noto, pud pa kami ni Perme ka pang munis tay-tay. Ayo pa, ano yung isang uli na, nabalaan ko nga. Siya nagliang number 1 kundi. Kaya daw din sunod. Ah, siya gid gali. Kaya mo na nga sa nag-acting ako, kantuan ko nag-balaya. Oo. Kaya pusan, mo gisagi ako, way paguntat. So ano mapanugyan mo ba o mahambal mo sa kaya alias Silok kagawad? Ati, sa kaya dyan sila ka, mayo pa magsungka na lang siya. Hindi man sa gyapon paguntatan sa kapulisan ta. Kag sa mga tuyo, bagay maginta. Na inyo ko sa inyo nga maguntat na lang kamo. Oo. Hindi kayo mo magdugay. O, boss kayo mo di sa Rizal. Sige. O sa mo na si Rolando Hilyado matinggas ng mga tinaga no kamati seryoso gid si kagawad Rolando Hilyado sa Rizal. So, mga bilin pa di sa bila. Okay, mapatigayon sang search sa kwarto ni alias Silok. Mapasearch ko na nagkagawad ah. O pa-search na kagawad. Okay. Para transparent ta. Okay, mapa-search ang aton ni operatiba. Kuta. Kay magapanghusisa no sa pila ka mga pagabutaang di sa area sa sulod sa kwarto ni Silok na matapos ini nga nakapalagyo. No? Wala. So si kagawad Rolando Hilyado mismo na pamatuod nga tigin pandaman niya naman ini kag pwede pa ini pamunit no? Maganda diyo. Are, patigayon sang search no. Are. Ito isang search na basta may mga bilin. Makandak sang search ang aton operatiba. Basta may mga bilin. Okay, basta may mga tinago di siya. May mga pundo, stocks. Ito may mga toter kasi gano'n. Ang igop sa garo. Are, aluminum foil no. Toter. Bigo. Oo. Butsilingo nag-engage gid no. Sang sining Batangalan nila na yan. Okay, ari kuan ini covered sang body worn camera kag ari mismo si kagawad Rolando Hilyado nga naga-witness no sa pag-search sa iya sining balay. May ari ta diyo, may bilin ta diyo. Mera. Kagawad. May bilin ta diyo. Oh, may bilin. Mera. Sudlon ta. Ara may nakita nga dugang na recover nga pila ka mga Diyo. ara. Makita naton, di pakita sa aton operatiba. No, ang ining Later. Mga dugang. paraphernalia niya. Mga paraphernalia, no? Small size sachet ini sang suspected siya mo. Mga kabandera, may mga pewter, aluminum foil. So silingon posible nga nagahimo diri sa pot session. Kag mga sachet ara ining mga empty. Empty sachet, no? Pang repack sa mga iya ginabaligya, no? So ara mga ebidensya pamatuod. Gunting, gamit ko na rin. May aluminum foil. Ari pa dito. Ari pa dito. Mga kadamo sa plastic na sulod. Ginagamit ka ni Goro? Mga residyo. Residyo yan eh. Residyo yan. Sige, ara, no? Bawa kadamo, no? Makita natin mga kuan, mga ginagamit yan na bala. Kuha ko na rin. Hindi ko siguro magkakapin. May tutor pa. Okay, buta ko lang dinanay sa may ko. Are. Ay, kwanta. Dito rin ako na. Non-drugs. Oo, pala pasensya lang gid sa mga live viewers naton kay kagutok kitang area kay kadamo tamon diri. Kag paigo-igo lang no? Pasensya lang gid pula po. Pulutangan sa ano? Plastic niya. Ano siya? No kadamo sa mga kuan niyo. Mga nagamit na. So, pulante dapat kasi meron pa. Check lang liwat. Sige, mag-check liwat aton ng operatiba. Basi lang
May ara pagid no. Malakatago diri. So iya sining Bakit dari siguro. Hindi ginagamit siguro pang kuwan no? Hindi siguro. okay gina check sa karon. Ayun. Oh, grabe may mga kuan siya, may mga ang gamay nga mga doking-kikingkiyo. Oo. So possible agni mo siguro nga adag din. Din ko. Oo. Posible ha. Ay kadamo sa mga oo. Oil. Okay. So amo ni mga na-recover tanan. Ano ginagamit niya siguro pang ano no? Bilog niya. So amo nang na-recover sa iya sini nga balay oh. Kaya Cellphone ko ang cellphone niya na-recover no, so kadamo sa nang pinanawag. Kag ara message. used to. Yes na. So bangod man ka sa kadamo sa mga residue diri, mga nagamit nga mga may mga aluminum foil. So possible diri nagapatigayon sa patsisyon, no? Ining subject person naton kag iya sini nga mga parokyano. Kag ti ini nang saksi man diri si Kagawad Rolando Hiliado sang Barangay Rizal sa distrito sa Lapas. Meron wala sige na sir. Wala kada rin sa miss call ko mo. History. Today. So, ay, 128. Mga una 28 sini lamang nga hapon no gin patigayon sang SD to Lapas PNP sa subject person naton. Malaw na media. Alaw na media no. Alaw na media sini nga hapon natigayon nga mabaklan si alias Silok, si pangalan niya si Rolando Gonzales. Pila edad ni Kagawad man? More than 13. Oh, mga 30 plus. Oh, 30 plus ang edad. May suna na di. Zone 1. Sunto. Sunto na de. Sunto. Oh, Sunto. Sunto tunga. Oo. Sa may zone to, Rizal La Paz. No? Na bakla na ini siya sang aton sining operatiba, sang police pusher buyer, sang isa kasasi sang suspected jabo. Kag gamit ang 3,100 pesos nga drug by bus money. No? Pagkatapos nga nakabatyag sa sigurong otoridad, madasig ini siya nga naglusot diri sa may likod nga porson sang iya balayo. Exit sa gali. May exit di sa gali oh. Ginkuan niya ganyan. Ginungod gid ubra gin design niya gid para nga palalagiwan niya no. Dira sa nag-agi. May naman pura. Oo. Design dito kita na ng kana. Kag nakapalagyo no. Subong wala pa nakita pero padayon nga ginabantayan ang aton otoridad. Mga bandera so ari ang cellphone na recover sa iya. Nagbolsa balay nga. Pagkatapos subong man ang dugang pagid nga duha ka sachet no sang suspected siya so all in all tatlo ini tanan diri may mga pila ka mga plastic bala nga wala pa nasudlan subot lingon nagapatigayon sang repacking diri no si alias Silok diri sa iya mismo nga puloy-an. Ang puloy-an ay kagambay na ni siguro ginabanta natin mga 10 by 10 lang ini. Wala gani no siguro dira 10 by 10 ang kalapadon so magutok kagang amon nga ulo gani nagabunggo sa yang ato po. Ari ba ro tangan yan ani. Amo na ang latangan niya no. Ano ning na-recover? Diri kita sa may zone Wala, 2 Barangay Rizal La Paz. Zone 2 Barangay Rizal La Paz. Basuran. Galing nakapalagyo lang si alias Silok. Ano?
Pernah niya. Ari mga ebidensya nga ti pamatuod nga nagagamit sa Double table. mga kabandera. Tape marking. Ano mga tape? Okay, nagapatigayon sa markings ang atong operatiba. May sawa na sa agawad, no? Duway belum? Na. Tingog ba na lang gaya? Sa mga nagliligad, ng galing mga nagdaw, ginpandama, kasi ni Kagawad Rolando, Hiliado, nga magunta, kasi niya sining obra, kay upod pa na sila nagapamunit, kagigo, nagaling na tunugan na mula lungan, galing nga nag-engage na, Tingbon mo ano. no? Sa sining illegal nga droga, sining si Rolando Gonzales alias Silok, 30 anyos ang edad, masobra 30 anyos ang edad, kag bumuloy ang sunto, barangay sa lapas, wala inis isang trabaho, no? Wala permanente nga trabaho. Bawal, puro kita na asilya sa gata mo, Charge. Ha? Puro kita siap. Gani, kadi po pumilit ko sa may ano? Hindi putal, puro kita siap. Perte man ang paglagas, no? Ang tawag lang mga balay lang eh. Naglusong sa ano, no? Sa stagnant water ang atong operatiba para kung tani nga madakpan ini. Pero Tingog lang ni ba ito? madamlog, no? Sa alias Silok. Nakapalagyo. Oo, paano? Hindi pa taksa. Hindi pa taksa. Ang foil sa tubo-tubo yan. Hindi pa taksa. Ano yun? Hindi naman na siguro. Lagi na. Pasti ba ito? Okay na. Ay. Sige. Okay, mga kabandera, no? Paantas ang pahayag si COP, Police Major si Baladoblan, no? Kapag panguna sining operation isang dito. No, sa mga viewers naton, amoy niyang entrada, oh. Diri na tigayon ang transaksyon. Diri nagsasulod ang aton nga pusher buyer. Pagkatapos nakapanimao siguro nalagyo sa may exit point dito sa malikod, oh. Dito siya naglokso. Pero sa dili pa dugay, interviewon to si Police Major si Baladoblan. Diri nga lagyan niya, oh. Diri siya naglokso, oh. Oh, diri, no? Amo na dang iya nga exit point, oh, mga kabandira, oh. Diri siya nag-agi. Kita niyo na natumba sa pagbalagyo niya kaga naglokso. Diri, no? Kita niyo na mga scene, no? Na nagkala tumba man, kag sigurado may pilas pa din siya, no? So mo ining sitwasyon niya, no? Pag wala sige nakapalagyo. No, perte ng abilidad ni Silok. Wala pa man kayo lang, ano kaya budget? Ay, barat mo. Iyara sa balay. Siya mo lang sa Sulang si Sawa? 39. 39. Okay, so mo ining palibot rin ng sang panimalay. Amo niya balay, oh, nubo-nubo ang atop. Okay. Kulay nakapalagyos, ano? Si alias Silok. Pero natigayon ang pagbaklanay. Nakapalagyos siya. Kaya niya nakakula, kahit ni mama, kanabuto din na tatay, nagasipo. Bali si Gulda, ang batay na katubang at si Jonah, ito mataan na si Luis, ang una. Asa, ano ba tatla? Nanaya. Oo, nanaya. Utod na tayo na dulay.
Sakay ito, dahil kasi hindi ka tao. Gana siya, gana sa siya kanay, no? Sakto. Okay, ginabantayan. No? Nakapan na siya. Nakapdanan nila para hindi ipapanghalit sa iban. Ang ganit. Agi na gali na nga, kubog-kubog siya, oh. Patupitan. Patupitan, kubog-kubog siya, oh. Gantuan siya. Kita ko yung balon. Okay. Sinusam, no? Pagbati at hinog ko, tinsok si Kuchilya. Ubaya ko, muyong ka na. Tingnan to, ako sa ganyan sa loto. Utig agi. Memo, kaya mo na nga. Okay, magkuha kita sang pagpahayag kay Police Major Jose Baladoblan, no, sa aton sining. Sa kasada, Bet? Tapos una kayo nga, kayo nanago, lalong di. Ara na ta. Kaya hindi marami magkutaw. Kita muna, mo ito ng kutaw yan yan. Walang pa na mo. Ilang kayo, hindi na mo ito, hindi na mo nagkikalo. Sa unang kasuot, kapay sa hindi na kasuot yan. Subo nyo? Lubo na, nagbubo na. Ay, suot pa na diya. Hindi na kasuot yan. Pagtaas ng luta mo, gasaka mo. Kung layon lang, saka mo saka. Pre, dagi tulog man. Katay nila. Ano bragid din niya? Huwag na susi. Ito lang, punta kami na ito, munit-munit. Oo. Kasi Lego na bala niya, sikat na si Lego. Alam mo ni si Silok, sir? Ang ano, kung nasa dayo, parinte na namon sa O, dayo. parente mo siya. Sige. Okay, this time upod naton si Police. Sige. Sika driver dati. Then hanggang kay digado kay mag-interview kita kay Police Major Jose Baladoblan. Oo. Okay, upod naton si Police Major Jose Baladoblan no, sa sining aging patigayon nga drug bust operations ang is dito. So ano ini matabo Police Major Jose Baladoblan kini kapalagyo nga aton nga subject pero na tigayon nga makabakal ang aton nga poster buyer sang item kaga subong man nabaton niya ang drug by bust money Major. So, since nga grabe ang pag-resist no, kaya nakapalagyo ni si ating nga subject na si Rolando Gonzales. Oo. Pero may na-recover ka siya nga tatlong sachet. So, more or less, mga 7 grams ini. Oo. Kaya ang bebas na money naman, bali 3-1 kaya na. Pero Oo. na grabe yung pag-resist siya. Oo. Naibikot to, karguba ng mga sinto sa pagpalagyo niya. Pag bala ni guro nga trupa na transaksyon niya. Oo. Nasen siya. So, to, Oo. nakapagpalagyo subject. O kun pananglitan may pila ni ang iya kumabaligya ini ka ba kuan Police Major Jose Baladoblan pila ining 7 grams ang estimated market value. Bali, 0.7 grams. 0.7 lang, 0.7 gali 3,100 ang ano, ang mga bebas money. Or this mga, ang bilhin ni kabilugan mga times 3. 5,000. Ha? 5,000. 5,000 all in all ang kabilugan. 5,000 pesos. Anong classification to sa aton nga subject person Major? So, ma-full ni Gyapo sa street level individual. Mga pila man anong kalawigon ang aton monitoring sa iya? So, almost 5 days na ang monitor naman sa iya. 5 days. So sa inyo sini nga pag panilag man di niya ginakuha ang sini nabaligya. So, may ginadulong na di sa iya. Mga ginadulong sa iya. Oo. Kaya sunod sa background sang sa barangay ano pagkilala nila sa iya sini Major? So, based sa subject for do na nadakpan man niya siya sa 2016. So daw possession lang ata. So nakagwa siya. Pagi sa plea bargaining agreement. Oo. Ano trabaho yun ni Major? So sa una kasikad. Subong wala na gidobra no. Sige. Ti kabay pa nga madakpa na siya. Pero anong ang kaso pagid nga ti ang posible pagid niya nga mapangatubang Major? So amo na since nga
nakapalagyo siya, kaya lang pa naman ni kaso, pero at large lang sa violation of Republic Act 9165. Sige. Thank you, good Major, sa information kag sa team po. Okay, nabatian si Police Major Jose Balado Blanco, nagapaningwa gid ang aton nga mga ang aton sining nga lapas PNP no nga madakpan ini ti at large. Pero witness mismo no ang kagawad ang iya sining nga pakaisa. Dahil mamangkot kita dugang bala sa iya nga pakaisa. Ano mo ni sir gani sir si alias Silok sir? Ha? Ano mo sa alias Silok? Karinti. Parinti lang ho. Ano pagkilala mo ni kay Silok? Pisan mo na siya nga bata kay kasikad na siya. Oo. Pero amo taw yung huruan no when ako mag-comment. Oo. Pero nag-advise ka man sa iya. Mag-advise mo kasi pero hindi na ako mag-comment kaya sa niya kay yan. Sige yan na yan. Oo. Kuya gano. Out na ko na yan sa Sige. niya. Okay.